Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев канмалли кунсенче Куславкка, Вӑрмар тата Тӑвай районӗсенче пулчӗ. Вӑл депутатсемпе, ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсемпе тата районти хастарсемпе канашлу ирттерчӗ. Унта социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ тата кӑҫалхи тӗллевсемпе паллаштарчӗҫ. Канашлӑва пухӑннисем 2015-мӗш ҫулта бюджета пуянлатассине, экономикӑна пӗр тан лайӑх аталантарса пырассине, социаллӑ тӑнӑҫлӑха упраса хӑварассине сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва пухӑннисем умӗнче тухса калаҫнӑ май Михаил Игнатьев Раҫҫей экономики ҫӑмӑл мар лару-тӑрӑва лекнине, Чӑваш Ен Правительстви республика бюджетне тепӗр хут пӑхса тухма йышӑннине пӗлтерчӗ. Ҫавна май районсенчи хыснана шайлаштарма, тӑкаксен пайне сахаллатма сӗнчӗ. Налуксенчен пуҫтарӑнакан укҫа-тенкӗ сахал кӗнине кура ҫӗнӗ объектсем ҫӗклеме пуҫламӗҫ. Вӗренӳ, сывлӑх сыхлавӗпе культура, спорт тытӑмӗнчи объектсене пурне те туса пӗтерӗҫ. Кӑҫал тата 40 ФАП тума палӑртнӑ. Ҫурхи 100 ӗҫӗсене ирттересси халӗ районсемшӗн чи пӗлтерӗшли. Зерновые культуры 16 000 гектар ҫинче акса хӑвармалла. Кӗрхисемпе шутласа пӗр кӗрхи тырӑ акса хӑварни 4400 гектар ҫинче халь пирӗн тепӗр 12 000 гектара яхӑн ҫураки тумалла. Юлашки вӑхӑтра минераллӑ удобрени илессипе дизельное топливо илсессӗн пирӗн хуҫалӑхсем тухаҫ тесе шутлатпӑр. Паянхи кун 70-75 процентпа танлашать хатӗрленӗ процент. Тата техникӑна илсессӗн юсав ӗҫӗсем пӗтсе пыраҫҫӗ. 93-95% паян техника уя тухмаллисем хатӗр шутра. Михаил Васильевич ҫӗрӗн кашни лаптӑкӗпе тухӑҫлӑ усӑ курма, ҫуркунне ир килнине кура ҫурхи ӗҫсене ир пурнӑҫлама хатӗр тӑма каларӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсемшӗн производство калӑпӑшне ӳстерме майсем пуррине, патшалӑх ҫителӗклӗ пулӑшу панине пӗлтерчӗ. Михаил Васильевич тата каласа хӑварасшӑн. Хӑвӑр мӗнле вӑхӑт тупсан эсир районсем тӑрӑх ҫӳреме вӑхӑт ҫитеретӗр-ши тетӗп. Района килсессӗн эсир яланах ҫынсемпе тӗл пулма тӑрӑшатӑр. Хӑвӑра пысӑка хумасӑр вӗсемпе ҫав тери кӑмӑлла калаҫатӑр. Ваттисене хисеплетӗр, ҫамрӑксене хавхалантаратӑр. Ҫавӑншӑн сире халӑх ҫав тери килӗштерет, ҫав тери юратать. Римма Горина ветерансен тата халӑх ячӗпе Михаил Игнатьева ҫитес суйлавра хӑйӗн кандидатурине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулма тӑратма чӗнсе каларӗ. Ҫак шухӑша ытти районсенче ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулусенче те ҫирӗплетрӗҫ. Михаил Игнатьев хӑйӗн ӗҫне чӑннипех те ҫӳллӗ шайра пурнӑҫласа пынине, республикӑри лару-тӑрӑва ҫирӗп пӗлсе йӗркеленине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков.